Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are from Group 10. My name is Afrida Rumalika and my two partners are Nadia Anissa and Leila Aichahaningsih. We will explain about clip forms and synonyms. First, definition of clip forms. Clip form is a word formed by dropping one or more syllables from a longer word or phrase with no change in meaning. A clip form generally has the same denotative meaning as the word it comes from, but it's regarded as more colloquial and informal. Clip form adalah kata yang dibentuk dengan menghilangkan satu atau lebih satu kata dari kata atau frasa yang lebih panjang tanpa perubahan makna. Bentuk terpotong umumnya memiliki makna denotatif yang sama dengan kata asalnya, tetapi dianggap lebih sehari-hari dan informal. Atau singkatnya, clip form adalah suatu singkatan. Clipping also make it easier to spell and write many words. For example, a clip form may replace the original word in everyday usage, such as the use of piano in place of pianoforte. Clipping juga memudahkan mengeja dan menulis banyak kata. Misalnya, bentuk terpotong dapat menggantikan kata aslinya dalam penggunaan sehari-hari, seperti penggunaan piano sebagai pengganti pianoforte. Examples of clip form. First example is at informal writing. The full form advertisement is usually employed. Second example is phone. The original term telephone is still often used as formal writing, but the clip form is just as likely used. Third example is professional. The full form is the preferred usage in formal context. Fourth example is typo. The slang for typographical error is over a boundary or that is still considered standard usage. Fifth example is memo. So pervasive is this type form of memorandum that many people might not even know its origins. Sixth example is flu, the short form of influenza. Seventh example is case. Gasoline is much more likely to appear in formal writing than its clip form. Eighth example is moving, diminutive form of moving picture, which if we step back from it, may appear looking and juvenile. Formal writing often refers to the medium as film or cinema, but movie is also acceptable. Contoh-contoh dari clip form. Contoh yang pertama yaitu dalam penulisan formal, bentuk lengkapnya adalah advertisement, biasanya digunakan. Yang kedua yaitu phone. Istilah aslinya telepon, masih sering digunakan dalam penulisan formal, tetapi bentuk terpotong kemungkinan besar juga akan digunakan. Yang ketiga yaitu profesional. Bentuk lengkapnya adalah penggunaan yang disukai dalam konteks formal. Yang keempat yaitu typo, bentuk gaul untuk typographical error. Ini sudah berusia lebih dari 1 abad tetapi masih dianggap penggunaan di bawah standar. Yang kelima yaitu memo, begitu meresapnya bentuk memorandum yang dipotong ini sehingga banyak orang bahkan mungkin tidak tahu asal usulnya. Yang keenam yaitu flu, bentuk singkatnya adalah influenza. Yang ketujuh adalah gasoline, jauh lebih mungkin muncul dalam tulisan formal daripada bentuk yang terpotong. Yang kedelapan yaitu movie, bentuk kecil dari moving picture yang jika Anda mundur jarinya mungkin tampak konyol dan kekanak-kanakan. Penulisan formal sering mengacu pada media sebagai film atau bioskop, tetapi film juga dapat diterima. Definition of synonyms. Synonyms is a word having the same or nearly the same meanings as another word in certain contexts. The adjective form is synonymous. Synonymy is the relationship that exists between words with closely related meanings. The word comes from the Greek meaning some name. Sinonim adalah kata yang memiliki arti yang sama atau hampir sama dengan kata lain dalam konteks tertentu. Bentuk kata sifat sinonim. Sinonim adalah hubungan yang ada antara kata-kata dengan makna yang terkait erat. Kata itu berasal dari bahasa Yunani yang berarti nama yang sama.
Synonyms are regular and essential part of everyday language that we use almost without thinking. They come in all parts of speech: nouns, verbs, adjective, adverb, and so on. What's more, synonyms are so important that there is whole reference word dedicated to them. Types of synonym. The first is verb. A. Teach, instruct, and educate. B. Seek, search, look for. The second is noun. A. Teacher, instructor, educator. B. Test, exam, assessment. The third is adjective. For example, A. Smart, intelligent, and clever. B. Dumb, stupid, and slow. The fourth is adverb. For example, is very, really, extremely. B. Quietly, silently, without a sound. Jenis-jenis sinonim. Jenis yang pertama yaitu kata kerja. Contohnya teach, instruct, and educate, artinya mengajar. Yang kedua yaitu seek, search, look for, artinya mencari. Jenis yang kedua yaitu kata benda. Contohnya teacher, instructor, educator, artinya guru. Contoh lain test, exam, assessment, artinya ujian. Jenis yang ketiga yaitu kata sifat. Contohnya smart, intelligent, clever, artinya pintar. Contoh lainnya yaitu dumb, stupid, slow, artinya bodoh. Jenis yang keempat yaitu kata keterangan. Contohnya very, really, extremely, artinya sangat. Contoh yang lainnya yaitu quietly, silently, without a sound, artinya diam. Example of synonym. The first example is bad. The word bad, it has the same meaning as awful, terrible, horrible. The second example is big. The word big, it has the same meaning as large, huge, and giant. The third example is easy. The word easy has the same meaning as simple, effortless, and straightforward. The fourth example is hot. The word hot, it has the same meaning as burning, fiery, and boiling. Contoh-contoh sinonim yang pertama yaitu bad, artinya sama dengan awful, terrible, and horrible, yakni buruk. Contoh yang kedua yaitu big, artinya sama dengan large, huge, and giant, yakni besar. Contoh yang ketiga yaitu easy, artinya sama dengan simple, effortless, and straightforward, yakni mudah. Yang keempat yaitu hot, artinya sama dengan burning, fiery, and boiling, yakni panas. Thanks for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.